salvete omnes iterum, nunc incipimus seminarium Gellianum secundum. Gaudio tot homines adesse iterum, quidam sunt novi, quidam sunt quiam antea interfuerunt. Bene, quidni, adrem, demonstrabo vobis quadrum meum, share screen. Videtisne textum Auli Gelli. Optime. Bene, gratias tibi ago. Mense preterito, fortasse, in primis sunt vota anni novi dicenda, velim vobis omnia bona et fausta et felicia hoc anno novo ex optare, utinam sit annus felicior, quam etiam felicior, quam annus preteritus. Anno preterito et mense preterito, nos paucade Gellio locuti sumus et diximus et legimus initium praefationis. Puto saltem quosdam vestrum legisse totam praefationem, potuistis etiam audire textum praefationis, et nunc nolo diutius sistere in ipsa praefatione, quae est sane legenda, est commendanda, sed velim vobis quedam velim vos animad vertere de quibus dam rebus quae hic sunt in hac praefatione. Ergo in primis hic in tertia paragrapho Gellius dicit de rerum disparilitate quae facta est in his commentaris, id est in ipsis noctibus Atticis. Quomodo possumus aliter dicere disparilitatem rerum? Quadere ille loquitur hic? In his commentaris facta est eadem rerum disparilitas, quae fuit in illis annotationibus pristinis, id est Gellius sumebat librum, videtis, ubi erat hoc. Ut librum quemque in manus ceperam, seu grecum sed latinum, annotabam, indistincte atque promiste, annotabam. Et hoc modo, saltem hoc nobis Gellius dicit, hoc modo facte sunt noctes Attice. Ego, inest quedam disparilitas rerum. Quo alio verbo possumus hoc dicere? Licens. Ergo te est aliquo ordo, nonne? Non satis bene audivi, potesne maiore voce dicere? De est ordo. De est ordo. Mm-hmm. Recte, rectissime. Et si ordo de est, quomodo aliter possumus hoc dicere? Sunt res quasi commixte, non ordine redacte. Est magni momenti verbum latinum, quod uno verbo quasi possumus totas noctes atticas describere. Disparilitas, Gellius consulto hoc verbo non utitur. Insunt res dispares, insunt in hoc libro res diverse, diversus, quomodo aliter possumus dicere, adiectivo. Varius. Varius, et ex hoc adiectivo, quod est varius, possumus efficere verbum substantivum abstractum? Varietas. Varietas, varietas, disparilitas, fereidem est quod varietas. Insunt in hoc libro, in noctibus atticis, insunt res. Așa, vui că e de col, cum să... Potesne iterum dicere? Aut fortas se non esse. Deci, vui că vă știu la întrebare. Ignostite, fortas se necesse est omnes... silere et hoc possum ipsa efficere, quomodo hoc faciam nunc meeting controls, ubi est hoc? Nestio, quomodo hoc faciam? Meeting controls. Nunc iam omnes obmutui sunt. Iam omnes tacent? Itane? Bene.
Bene, gaudio. Non possum talia, non satis diu his instrumentis utor ad huc ut patet. Sed bene, iam omnes tacent, gaudio. Ergo, inest varietas rerum est liber varius, non ne liber, qui continet materiam variam. Sed quid sens etis? Est necredendum, Gellio? Cum hoc dicit? Inest nere vera? Bene, inest varietas, hoc est saltem verum, sed estne verum id quod dixerat antea eadem disparilitas, eadem varietas, quae fuit in illis pristinis annotationibus, id est librum quemque in manus ceperam, itaque libitum erat, cuius generis cumque erat, cuius cumque generis erant, indistincte atque promiste annotabam, indistincte atque promiste, non tantopere est credendum. Si Gellium legimus, si legimus Noctes Atticas, prima specie, primo aspectu, videtur esse in esse revera varietas, sed hec varietas est aliquomodo consulto facta. Et hoc poterimus mox videre, in proximis seminaris, possumus legere duo triave capitula, quae sequuntur, quae prope sunt, et videbimus materiam esse variam, sed exempli gratia fontem esse eundem, aut formam capitulorum variam esse, diversissimam, sed argumentum esse simile, et talia vestigia editionis, vestigia compositionis apparent totibus in noctis, totis in noctibus atticis. Ergo rerum disparilitas, et hoc est quod nos vocamus, est vocabulum grecum novum, quam adjectivo iam utitur, quidam auctores Greci antiqui veteres iam utuntur poikilographos et poikilographia est nomen generis scribendi, hoc genus scribendi libri poikilographici, poikilographi et auctores poikilographi, in primis nostris temporibus hoc vocabulo rursus cepit uti domina femina docta, domina Christina Bartol, professrix Polona, quae scripsit symbolam academicam de poikilographia de hoc genere, et ali quidam viri docti. Hoc nomen mihi maxime placet, ego mihi placet Gellium appellare poikilographum. Quid significat poikilos Grece? Potasse iam locuti sumus de hac re in preterito seminario, sed non tam bene recordor. Vocatur poikilos est qui est diversorum colorum, sive multorum colorum. Est vocabulum germanicum nisi fallor bunt, qui diversos colores habet. Ergo liber poikilographus est liber qui habet diversos colores, liber varius. Bene, Pergamos. Proxima in paragrafo narrat Gellius de inscriptione quae est Noctes Attice. Eas idest libros, sive commentarios, commentationes inscripsimus Noctium esse Atticarum. Et hic iterum non est credendum quia Gellius dicit, videtis, nihil imitati sumus festivitates inscriptionum quas plerique ali auctores utriusque lingua scriptores in it genus libris, in libris poikilographicis fecerunt. Ergo Gellius dicit, quid? Dicit alios libros similes, alios libros eiustem generis habere inscriptiones, idest titulos, festivas inscriptiones, idest jucundas et quasi excogitatas, et dat exempla. Sed, bene, in qua re constat illa festivitas inscriptionum? In eo quod ille inscriptiones significant variam et miscellam et quasi confusaneam doctrinam. Ergo,
liber continet doctrinam variam, id est, est liber varietate, varietate varietatis plenus, miscellam doctrinam continet, itaque auctor inscribit librum, inscriptione festiva, quae hoc significat, exquisitissimam inscriptionem dat auctor. Et hic pergunt videti secfuntur varia exempla, librorum, permultorum, muse, silve, peplon, est error, peplon, amalteias queras, queria, leimonas, lectiones sue, sive lectio, ita, lectio sua, antique lectiones, et diversa, diversissima, et greca videtis, et latina, per multa, historia naturalis, hoc unum extat, cuius est historia naturalis. Plini maiori. Plini. Plini, ita, plini maiori. Plini. Cuius est panto da pe historia, os ne vistis, non extat, te perdita. Est liber scriptus a favorino, qui favorino philosopho, qui fuit Gelli magister, sed non habemus pratum, neque pratum habemus, sed alia habemus opera auctoris, qui pratum scripsit. Vos ne vistis? Svetonius scripsit preter vita Caesarum et alia alios libros, etiam scripsit pratum, qui est liber varius liber doctrinae confuse, et alia, alia, alia multa, epistule morales hoc videtis, etiam est Seneca, nonne? Ergo, ut videtis est genus librorum, qui multos libros continet, sunt multa exempla, Gellius potest scribere, dare stati multa exempla, ergo libros tales amabant veteres, per placuerunt tales libri, sed ad nos non omnes, bene, prope nulli, cuius generis libri pervenerunt, sunt quidam Eliani, quidam etiam Plutarchi, quidam libri cuius generis, etiam ita Plini Maioris, Historia Naturalis, sed erant multo plures, et hoc est dolendum, non possumus comparare. Ergo videtis, quales sunt tituli, quales sunt inscriptiones? Omnes, videtis, pancarpon, ides quasi omnes fructus, non ne omnia poma, conjectanea, ergo sumimus locos, loca ex alis libris, et in unum locum, in unum librum conicimus. Epistolice questiones, confuse questiones, omnia, videtis, redolent, sunt lepida, sunt nimis lepida, Gellius dicit, et redolent consignitates, id est, quid significant? Significant illam varietatem, disparilitatem rerum, disparilitatem argumenti, etiam disparilitatem forme. Et Gellius dicit, non ego item, ego aliter feci. Nos vero, sed ego, ut captus noster est, ego qui non sum tam, non sum tam magni ingenii, quam ceteri auctores, ego inscripsi atticas noctes, non ex rerum disparilitate, sed ex ipso loco ac tempore, hibernarum vigiliarum. Ergo, quid significat Gellit titulus? Non significat materiam libri, non significat argumenta, sed significat locum et tempus quo liber scriptus sit. Ergo Gellius, et quid Gellius dicit de hac inscriptione? Dicit se inscripsisse librum suum in curiose et in meditate ac prope etiam subrustice. Ergo dicit, hic liber, hic titulus, hec inscriptio non est laudanda, non est lepida, non est videtis ut hi sunt nimis lepidi, non ne tituli, sed mea inscriptio non est tam lepida, est simplex, est prope rustica, est non est bene nihil quod studium excitet in hac inscriptione, sed iterum
non est credendum, non oportet nos Gellio credere, cum hoc dicit, cur, quia voste novistis, potestis vos ipsi interrogare, novistisne talem titulum, similes titulos, noctibus atticis? Quales sunt inscriptiones librorum antiquorum? Est videtis, hec est inscriptio quasi metaphorica, nonne? Ergo, noctes attice, fortasse potestis similes inscriptiones dare, exempla, ubi est locus sive tempus scribendi. Sive, locus sive tempus, non dico scribendi, sed inscriptio que continet, inscriptio libri antiqui, que continet nomen loci sive tempus datum. Venitne aliquid in mentem? Mihi solum unum venit, in mentem venit, que sunt disputationes tusculane, Ciceronis. In est tusculum, non nomen loci. Sed est aliud, cur, quia in disputationibus tusculanis demonstratur non locus scribendi, sed locus rerum ipsarum, nonne? Ergo ipse persone, que in hoc libro insunt, homines qui in hoc libro collocfuntur, sermocinantur, illi ubi sunt tusculi. Cicero alis in locis scripsit librum, nonne? Non tusculi. Bene portasse, non tam bene ricordo quando et ubi scripte sint disputationes tusculane. Sed hic apud Gellium noctes attice significant ipsum locum et tempus scribendi. Ergo quando Gellius scripsit noctes atticas? Bene, Athenis in terra Attica et tempore nocturno. Ergo hoc iam est mirum nemo alius auctor Latinus, de Grecis nescio quia sunt tam multi, sed quantum scio nemo alius auctor talem titulum excogitavit. Aliter semper alios titulos indiderunt auctores veteres. Interdum dederunt titulos metaphoricos, sed non semper, rarissime. Plerumque erant tituli, sive inscriptiones simplicissime, exempli gratia ut Ciceronem Russus possumus exemplum dare de amicitia, nonne, sive de aliquare, erant inscriptiones simplicissime. He inscriptiones, horum librorum qui vocantur poikilografi, iam sunt revera lepide inscriptiones, sunt metaphorice, sed significant varietatem materie, neque significant locum et tempus spati, et locum et spatium et tempus scribendi. Etiam est metaphoricum, non nequia, quid significat hoc adjectivum atticus, sive Athene, quid significat si metaphoricos cogitamus de Athenis, quid nobis in mentem, in memoriam revocant Athene. Est quedam eruditio, nonne doctrina, scientia, philosophia, rhetorica, hoc significat ipsum nomen Athenarum, nonne, sicut ego hodie possum dicere Oxford, nonne, hoc unum nomen solum oppidi in Britannia city significat doctrinam, nonne, talia mihi in mentem reducit doctrinam eruditionem ita res academicas. Et noctes, quid significat? Quid significant noctes? Est id quod nos omnes, quod nobis omnibus placet, quod nos delectat, nonne? In multam noctem sedere et libro, vigilare et libros legere, nonne? Ergo est opus, est ludus literarius, est opus literarium, sive otium literarium. Bene, Pergamus, nisi vultis aliquid addere, sive interrogare, dicite. Nisi quis aliquid addat, possumus pergere. Breviter solum velim pergere ad finem praefationis,
Ergo videtis, iam Gellius se distinctum, se alium, varium, diversum demonstrat ab autoribus ceteris. Et tum dicit, ne consilium quidem sibi fuisse idem quod alis plerisque. Ergo, non solum titulus, non solum inscriptio est alia, sed consilium scribendi, ratio scribendi, ergo consilium curnam librum scripserit, ne consilium quidem erat simile, nam ili omnes, et or maxime Greci, quid fecerunt, multa et varia lectitabant, et in quas rescumque inciderant, et est omnia converrebant, solam copiam sectati. Ergo, voluerunt tam multa converrere, id est tam multa colligere, quam potuerunt. Et in his legendis, in his comment, in illis, in istis commentaris legendis, ante animus senio actedio, oh, langvebit, quam unum alterumve repererit jucundum. Ergo, difficile est reperire aliquid quod studium excitat, aliquid quod studium excitet in istis libris, in alis libris similibus. Primum, bene, est necesse est diu legere multas paginas vertere, sive multa volumina evolvere, et primum animus tedio afficietur quam repererit aliquid jucundum, aliquid lepidum, aliquid doctum. Et nos volumus quid invenire, quid reperire in libris, quos legimus. Quod sit aut volup, sunt tres cause, videtis, tria consilia, aut quod sit voluptati legere, aut cultui legisse, aut usui neminisse. Et hoc mihi maxime placet, hec triplex descriptio, via revera mea, quidem sententia hec descriptio triplex, nobis demonstrat verbis paucissimis, rationem, noctium atticarum quasi rationem, quales sunt noctes attice? Sunt voluptati legere, cultui legisse, et usu meminisse. Ergo, voluptas legendi, videtis, est jucundum legere. Nestio num iam legistis plura, sed mea quidem sententiae, et iam ex hac praefatione videtur esse jucundum, esse in esse voluptas in legenda ipsa praefatione, poste etiam in capitulis delectat me legere hunc librum, est etiam cultui legisse, id est postquam iam, bene, dum lego, videtis, est infinitivus presentis tempori, ergo, dum lego, est mihi jucundum, est mihi voluptati. Postquam legi, perfectum, infinitivus perfecti, postquam iam legi, hoc est mihi cultui, ergo, me aliquatenus cultiorem efficit, sum doctior, filio doctior. Et postea, postquam iam legi, possum etiam memorie mandare. Et postquam memorie mandavi, possum etiam hec his uti, possum his, sunt mihi usui, hec res, hec argumenta, hec verba, quae legeram. Ergo hec tria est quasi ratio sive consilium scribendi, et nobis est etiam consilium legendi. Et ultimum iam, quod verim vobis, no, non est ultimum, sed unum etiam quod verim addere et animadvertere in hac praefatione. Bene, ergo Gellius, videtis, non converrere? Non recordor nunc formam tertiam, sed non converrebat multa et omnia, sed modica ex libris quos legerat. E aque sola, quae possunt ingenia hominum prompta et expedita
ad honeste eruditionis cupidinem ducere. Aut, quae possunt, homines iam alis vite negotis occupatos, a turpi certe agrestique rerum atque verborum imperitia vindicare. Ergo sunt quasi duo greges hominum, ut puto etiam hodien, etiam in his seminaris nostris, sunt duo greges hominum. Sunt hi qui habent ingenia prompta et expedita, id est sunt adolescentes, studiosi, est studiosa juventus, hic apud nos sunt discipuli, universitatum et discipuli etiam liceorum ut puto, sunt doctorandi, est juventus studiosa, quae habet ingenia prompta et expedita, et ego homines minores natu, et hic liber noster, liber Geli, potest ducere hos homines ad cupidinem honester eruditionis et ad contemplationem artium utiliumque, ad contemplationem artium. Est prior grex hominum, grex participum seminari nostri, et prima pars Geli lectorum. Ali Geli lectores sunt homines maiores natu, et tales etiam sunt hic apud nos, qui iam sunt alis vite negotis occupati. Videtis, iam non sunt discipuli, iam non sunt doctorandi, sed iam alias res agunt, sunt negotiosi homines occupati, multis vite negotis, et hos homines, noctes Atticae, id est Gellius et liber suus, potest vindicare a imperitia, ab imperitia rerum atque verborum. Ergo, sic vis iam alia agit, iam non studet multa, sed tamen vult quedam legere, quedam investigare, quibusdam rebus literaris studere, potest Geli librum legere. Ergo sunt duo greges hominum, qui possunt frui hoc libro Gelliano. Et unum est etiam animadvertendum hic, videtis, cur Gellius dicit se non multa inseruisse, non est liber Crassus, non est liber Magnus noctes Attice. Modica accepit Gellius in librum suum, quia non vult omnia docere, sed vult dare, videtis, ille non vult nobis dare eruditionem ipsam. Gellius quid vult nobis prebere? Quid vult nos docere? Vult nos docere cupidinem honeste eruditionis, non eruditionem ipsam. Ergo hec est maxima differentia, quia sunt viri doctis, erant potius temporibus sive seculis preteritis, erant viri docti, qui hoc vitium putabant. Putabant hoc esse vitium Noctium Atticarum, et dixerunt, Gellius non est bonus auctor, non est bonus scriptor, quia ille numquam omnia dicit decfodam argumento. Ergo, ille solum tractat partem parvam uniusquiusque argumenti, numquam dat totum fragmentum, numquam dat totam sententiam eni, sed solum duo vocabula. Ergo, est auctor vitiosus, non est magister bonus, quia non totam doctrinam prebet, sed solum quasi partem doctrine. Sed revera non est vitium, sed est in hac ipsa re inest laus Geli, sive laus est inserenda Geli in hac ipsam rem, cur quia ille nos vult ducere vult ad cupidinem eruditionis honeste. Ergo ego quidago lego Gellium, et Gellium legens ego cupio pluras sire, et hoc revera Gellius efficit. Ergo si lego capitulum Gellianum, ut videbimus mox in capitulo primo libri primi, Gellius non dat nobis omnia de argumento de qua capitulum tractat, sed incitat nos ad plura investiganda, ad plura scienda, ad plura distenda. Ergo, efficit in nos cupidinem eruditionis honeste. Et hoc est in hac ipsa re inest laus Geli.
et hoc iam est ultimum, Gellius etiam se excusat, videtis, sicvit est remotius in libro suo, sicvit est difficilius, non est, non oportet ea defugere, sicvit inveniemus, quod non est tam planum, quod est Paulo difficilius, non oportet nos defugere illa, quasi aut cognitu non utilia, aut difficilia perceptu, quia Gellius solum, solum dat nobis quasi libamenta ingenuarum artium. Posse novistis quesint libamenta, libare est fere idem quod bibere, nonne? Sed non bibere totum poculum, sed solum paululum libare, id est quasi si nescio quid sit, sit ne aqua, anforta se aqua vitae, possum libare, et nunciam scio est aqua, non est aqua vitae, non est potio alcoholica, ergo sunt est libamentum ingenuarum artium. Et hoc solum Gellius nobis dat, et dat exempla disciplinarum ex quarum possumus invenire quedam difficiliora. Sunt hic exempla trium disciplinarum. Sane, in noctibus atticis multe discipline inveniuntur, sunt multa argumenta ex multis disciplinis, sed in hac sententia Gellius dat tres disciplinas, exempla trium disciplinarum. Primum, grammatica, dialectica, geometrica. Ergo, non sunt ipse discipline difficiles, sed fortasse possumus invenire in noctibus atticis aliquid difficilius, aliquid minus planum ex his tribus disciplinis. Et videbitis postea hoc bene queso memorie mandate, quia in primo, iam in primo capitulo libri primi, quod mox legemus, totum capitulum continebit aliquid ex grammatica, aliquid ex dialectica, aliquid ex geometrica. Ergo hec tres discipline apparebunt iam in primo capitulo. Non semper, nonne? Grammatica est, quomodo necesse est hic grammaticam intellegere, quid significat si volumus vertere in aliud vocabulum latinum, quae est grammatica? Non est id quod nos nunc vocamus Anglice grammar, nonne? Est vere idem quod philologia, nonne? Grammatica pertinet ad ta grammata, id est ad litteras, sed litteras latine pluraliter dictas, id est ad litteras, ad libros, ad auctores, nonne? Littere latine et grece. Grammatica est disciplina quae tractat auctores latinos et auctores grecos, nonne? Poetas, scriptores rerum gestarum et alios. Sunt ta grammata. Sane, initio magister grammaticus docet primas litteras A, B, C, sed postea iam statim celeriter pergit ad auctores ipsos. Ergo grammatica est fere idem quod nos dicimus hodie literary studies, sive philologia, nonne? Etiam in alis linguis hoc vocabulum. Ergo grammaticus non est iscvi nos docet tabulas grammaticas, sive qui docet nos syntaxim lingue, sive terminationes, sed grammaticus est qui docet litteras. Dialectica, aliter, quomodo possum dicere, est verbum grecum, quod fere idem significat quod? Nobis disne dialectica, quid sit? Idem quod philosophia? Est pars philosophiae, proprie, recte dicis, sed proprie dicitur logica, nonne? No, postea cepit dici dialectica idem quod logica, et geometrica bene est, pars mathematice artis. Ergo, bene memoria mandate, hec tria, quia videbimus exemplum iam in primo capitulo. Et iam ultimum videtis, hec omnia nos efficiunt
viros civiliter eruditos. Homines, non è viros et feminas civiliter eruditas. Ergo civiliter eruditus est, qui talem eruditionem possidet, quae digna est civibus. Non è? Cives, id est homines liberi, talem eruditionem habere debent, nonne? Ergo ego quando sum, bene, forse non iam nolo dehis rebus loqui qui est possumus duas horas de libertate et de liberalitate colloqui, sed bene, postea fortasse in alio seminario, sed vos potestis ipsi cogitare, qualis sit vir civiliter eruditus, qui sunt cives Romani, nonne? In primis tempore imperi, non tempore rei publice. Et bene, hic etiam apparet videti sub vocabulum liberalis, nonne? Delectatio in otio atque in ludo liberalior. Velim habere, velim frui delectatione, velim delectari, otio et ludo liberaliter, id est eo modo qui dignus est homine libero. Et postea etiam videtis, hoc est ultimum, etiam iam pergemus ad capitulum, sic fid est difficile, non est existimandum scriptum docendi, sed potius admonendi gratia. Et nos lectores possumus postea hac demonstratione vestigiorum contenti, id est possumus persequi vestigia Gelli, et bene post persequi si libebit, si placet, vel libris repertis, vel magistris, et hoc videbimus in hoc primo capitulo. Vultisne aliquid rogare sive addere de hac praefatione. Paulum expectabo, sic vis vult aliquid dicere. Sic vis nullas hoc genus vigilias vigila, sic vi nullas hoc genus vigilias vigilarunt, abeant, ergo Gellius non vult librum sum legi, ab hominibus qui non amant, quibus non placet vigilare in multam noctem et studere rebus philologicis, ergo sic quibus hoc non placet, nunc potest etiam abire et nostre lingvere. Abeant a noctibus his procul. Atque alia sibi oblectamenta quaerant, alia fortasse videtis games, movies, TV, video, hec sunt oblectamenta, quae possunt sibi querere homines quibus noctes Attice non placent. Iam pergo ad capitulum primum. Paravi vobis paginam, ut antea, ut in primo nostro seminario, aput hoc wiki, paravi vobis capitulum primum, sunt hic nexus diversarum editionum, est etiam ut vitistis recitatio parata more polonico, sive modo polonico. Fortasse aliquis vestrum vult legere hanc primam partem, quae est lemmatis, est quasi inscriptio capituli, epitome capituli, possumus dicere, sive summa, etiam dicit unus virorum doctorum, dicit hanc esse summam totius capituli, prima sententia, qui vestrum vult prelegere nobis magna voce. Non est necesse legere pronuntiatione polonica, potestis etiam alia pronuntiatione. Ego velim. Bene, Adriana, lege. Quali proportione quibusque collectionibus Plutarchus ratiocinatum esse Pythagoram philosophum dixerit,
De comprehendenda corporis proceritate qua fuit Hercules, cum vitam inter homines viveret. Gratias tibi ago, magistra. Videtis rursus hic in seminario nostro valet pronuntiatio polonica, ratiocinatum esse. Ergo, quae sunt persone, quae hic apparent? Videtis primus est Plutarchus, tum est Pythagoras, tandem aliquando est Hercules. Ergo est quasi gradatio, queram qui est Plutarchus? Plutarchus est, bene, omnestimus, non est vir doctissimus, est rex sive princeps nerdorum, est vir doctissimus omnium ut puto, qui umquam vixerunt, bene, nestio, crasse varro etiam. Qui mortus est fere eodem tempore quo Gellius natus. Ergo est Paulo Maior Gellio, scribebat, scripsit libros per multos, grece, plerumque, et est quasi, possumus dicere, videtis, est fandom, nos sumus hic in hac pagina, que fandom vocatur, et erat quasi fandom Plutarchi temporibus antiqui, erant multi multi fautores, sive sectatores Plutarchi, qui libros eius lectitabant, et quibus qui libris eius delectabantur, et Gellius inter his fautoribus Plutarchi numeratur. Et iam videtis, etiam hic incipit iam prima sententia capituli, Plutarchus, ipsa legam portasse Plutarchus, in libro, bene, non est necesse, sed primum verbum Noctium Atticarum est ipsum nomen Plutarchi. Cur dico hoc esse primum verbum? Quia viri docti putant Gellium lemmata, sive has summas capitulorum, inscriptiones capitulorum, postea ad didisse. Ergo primum scripsit ipsum textum omnium capitulorum, postea autem ad didit lemmata, sive inscriptiones capitulorum. Ergo primum vocabulum, primi capituli, primi libri, est Plutarchus, nomen Plutarchi. Ergo Gellius quasi monumentum exigit Plutarchi in libro suo. Ergo vult, quid hoc significat, vult eum imitari, non ne, vult eum, vult, potasse, possumus etiam dicere Gellium, velle fieri Plutarchum Romanum, nestio, potasse hoc est dicendum etiam, videbimus, et hic potasse est pulcrum erit in spicere quasdam symbolas doctas, quosdam auctores viros doctos videtisne iam aliam paginam sunt hic libri quos collegi hic in computatorio meo prius companion to the reception of Plutarch videtisne hoc puto vos hoc videre est sunt quidam symbole quidam libri docti libri academici qui hoc argumentum tractant et hic videtis Plutarchus qui qualis appareat in libris posterioribus et in hoc volumine doctissimo duobus ab hinc annis edito habemus etiam symbolam totam Plutarch in Gellius et Apuleius, a femina docta Catharina Ochman Polona scripta symbola doctissima, quam valle vobis commendo. Ergo videtis est argumentum magni momenti. Quomodo Gellius Plutarchum legerit et quomodo quasi lucerit cum Plutarcho Gellius et Apuleius quoque qui est auctor eiusdem temporis, nonne? Aulus Gellius and the Attic Knights potestis legere doctissimam hanc symbolam quam vobis valde commendo. Etiam habemus aliam symbolam doctam a viro docto Hispano conscriptam ubi unum quodque locum Gellianum quod pertinet quod ad Plutarchum pertinet scrutatur.
etiam potestis hanc semnolam legere Hispanice conscriptam si vultis, nolo in hanc in inire in has res, quia hoc nimis multum temporis postulabit, sed solum verim vos monere dehis rebus, et in hac symbola etiam videtis, nisi fallor hic, habemus etiam aliam symbolam, mentio fit auctor alius symbole, a sodali nostro Francisco Garcia Jurado, scriptam, ubi ille, et hanc etiam habeo hic, invenitur apud academia edu, ubi ille, te hacre etiam difficile est latine loci, quia sunt res nove, omnino, ille investigat id quod vocatur intertextuality, non ne? Paratextus et epitextus, hec omnia sunt nova. Nolo de hisrebus latine loci, possumus sane etiam de hisrebus latine loci, sed sunt iam nove significationes, sunt nova verba excogitata, et nove significationes verbis date, ergo melius est portasse linguis nostrorum temporum, sicut lingua Anglica, sive lingua Hispanica, de his rebus loqui. Hoc studium extitat maxime, ergo si vultis legite, etiam est symbola commendanda. Iam revertar ad textum nostrum. Ergo, quod est argumentum Plutarchus, bene, hoc fortasse possumus omittere, quia est revera versio brevior totius capituli. Nisi est quid explicandum, hic quosdam, quedam vocabula signavi, se portasse non est am magni momenti. Primum, Plutarchus dicit, Pythagoram ratiocinatum esse, id est cogitavisse Pythagoram, Pythagoram philosophum, sane, de proceritate corporis Herculis. Ergo, Hercules ut simus fuit vir maxime stature. Ergo, fuit vir procerus, nonne? Ergo, interrogatur, quam procerus, qua statura fuit, sive, quanto fuit procerior quam ceteri homines? Sui temporis. Hoc interrogatur, quam est persona mythica utita dicam ex fabulis, in fabulis inveniuntur, nonne, de Hercule argumenta, tamen Pythagoras invenit rationem computandi, rationem comprehendendi proceritatis corporis Herculis. Et hoc nobis refert Plutarchus. Ergo, videtis, sunt quasi tres gradus, nonne? Primum, summit Gellius librum Plutarchi, Plutarchus mentionem facit Pythagore philosophi, et Pythagoras de Herculeides, de persona mythica, narrat, sive cogitat potius. Est ne hoc clarum, possumus ne pergere, vultis ne aliquid interrogare, vel addere, non audio. Potestis etiam postea fortasse scribere ad me, sive scribere commentarium apud Noctes Vratislavienses, apud Facebook, aut apud YouTube, via postea ponam, hoc spectaculum nostrum ponam apud YouTube, postea potestis etiam addere commentarios suos, si vultis scribere. Qui vestrum velit legere sententiam proximam? Bene, primam sententiam, totius capituli. Ego possum etiam legere, mihi semper placet, sed portasse sic vis vult prelegere. Paulum expectabo. Tria, duo, unum, ipsa prelegam. Plutarchus in libro quem de Herculis, quam diu inter homines fuit, animi corporisque ingenio atque virtutibus, non satis bene hoc video, expectate quia,
virtutibus ita quia hic habeo facies vestras hic in hac parte quadri ergo non tam bene video conscripsit scite sub iter quaeratio cinatum pythagoram philosophum dicit in reperienda modulanda quae status longitudinis eius prestantia. Ergo videtis fere idem est quod erat in lemmate, nonne? Plutarchus scripsit librum quemdam de Herculis ingenio atque virtutibus. Ergo, quidam liber Plutarchi de Herculis vita portasse, de virtutibus et ingenio Herculis? Quam diu inter homines fuit Hercules, nonne? Quia postea ut simus assumptus est in Olympum, nonne? Sed, quam diu fuit inter homines, erat vir ingenio prestantissimo et virtutibus, et Plutarchus scripsit librum de Hercule. Vos ne fortasse memorie tenetis librum? Quid scripsit Plutarchus? Scripsit vitas, nonne? Scripsit etiam moralia, ides diversa scripta de rebus varis, nonne? Erat poikilographus, possumus dicere, Plutarchus. Gellius totibus noctibus atticis, totis noctibus atticis, mentionem non fecit vitarum. Quasi non legit vitas Plutarchi, saltem signum nullum est, Gellium legisse vitas, preter hoc capitulum. Sic fid laudat Gellius Plutarcheum, sicquam quod opusculum Plutarchi citat, sive laudat, est semper pars moralium scriptorum. Hic laudat librum de Hercule scriptum. Quis fuit ille liber? Possum, fortasse, non est hic, hic vobis demonstrabo. Si Gellius titulum, sive inscriptionem libri non dat, possumus semper, sic fortasse nobis non in mentem venit, titulus libri, possumus semper aperire editionem Gelli, quae est editio Teubneriana, editio anni millesimi nongentesimi terti, a viro docto Carolo Hosio facta. Di Hosiana, dicitur, est editio Hosiana. In hac editione, est editio vetus, editio antiqua, sed unum est utilissimum in hac editione. Hoc est etiam vobis sciendum. Hoc plerumque hoc dicitur, nonne? Editiones Teubneriane esse optimas, nonne? Editiones Teubnerianas esse optimas. Editiones Oxonienses, editiones Teubnerianas. Quod pertinat ad Noctes Atticas, editio Teubneriana est editio satis simplex. Hec editio facta a viro docto Carolo Hosio, est versio abbreviata editionis Martini Herzi. Erat vir doctissimus Martinus Herz, Martin Herz, Vratislaviensis, bene Germanus, tunc temporis Vratislaviensis, qui in universitate mea opus faciebat, et totam vitam in Gellio legendo consumpsit, et fecit editionem optimam, bene, nescio, fortasse iam est melior editio Holfordi Strevensi, sed antea erat editio, quia nondum habeo, ad hug vehitur ad me liber, nescio quam curtam diu, iam mensem expecto, quia fortasse vos memoria tenetis me dixisse, ante mensem, ante festa natalitia, proposti editionem Holford Strevens, et nondum ad me pervenit, nestio cur, tam diu est expectanda, putabam esse mihi, putabam me mihi comparasse donum natalitium, sed nondum venit ad me liber. Ergo, ut puto est optima omnium editio, sed nondum vidi, ergo nihil possum dicere, sed antea editio optima erat editio Martini Herz.
est crassis, est liber crassissimus et est apparatus criticus qui maiorem partem pagine pars major pagine continet apparatum criticum non ut hic videtis in editio Hosiana est parvus apparatus criticus sed quod est in hac editione utile sunt qui vocantur loci paralleli id est loci similes etiam fontes ergo videtis sic fit si hic laudatur liber Plutarchi statim dat Hosius auctor hic dat locos similes vel locum diligentissime inventum ex libro laudato sed hic laudatur Plutarchus et nihil nihil datur in nota nulla est notula ergo quid hoc significat librum esse ignotum solum hic additur fortasse aepis vestrum stit quid hoc significat septem pagina centesima quadragesima quarta Bern vos ne novistis quid hoc significat Bern significat Bernardacis qui est vir doctissimus, qui fecit edit, confecit editionem Plutarchi, editionem Moralium. Et septem significat volumen secundum, et in hoc volumine secundo continentur fragmenta. Non tota opuscula, sed fragmenta. Ergo volumen septimum Bernardacis, editionis Bernardacis, in pagina centesima quadragesima quarta, hoc quasi fragmentum Plutarchi invenitur. Postumus inspicere, habeo hic illam editionem invenitur in rete, videtis, est, ut videtis, est pagina, hic est pagina centesima quadragesima tertia, centesima quadragesima quarta, sine numero, Heracleus Bios, videtis, unum ipse dicit Plutarchus in vita tesei, dicit sescripsisse, entois peri Heracleus gegraptai. Postea, secundum testimonium, sive secundum fragmentum, estiam capitulum nostrum, capitulum Gellianum Plutarchus, in libro quem de Herculis quali, est alio, videtis, est alia versio, et est etiam tertium testimonium apud hic Heroneus Plutarchus aliquid de Hercules scripsit et hoc est apud Arnobium ergo Plutarchus ipse dicit se scripsis sequedam de Hercule Gellius talem tale testimonium dat et Arnobius nihil aliud simus de hoc opusculo Plutarcheo. Si sumus viri et femine docte, iam stimus editionem Bernardacis, non esse editionem recentissimam fragmentorum Plutarchi, postumus iam claudere, non est tam utilis, utilior est editio Sandbach, est editio Lebiana, ubi etiam, videtis, est hoc, fragmentum Grecum, et incipit hic, bene, fragmentum sextum, fragmentum septimum, est Noster Gellius, et est quoque hic versio Anglica, sic vis Grece, neque Grece, neque Latine sit, potest etiam versionem Anglicam legere. Sunt etiam quedam note, sed nihil plura dicit Sandbach de hac de his fragmentis. Bene, ergo hoc solum ut siamus, nonne, quid significet hec notula addita hic. Neque sunt loca similia, videtis, ad hoc capitulum. Sunt hic loca similia, sed hec pertinent iam ad capitulum secundum. Est, videtis hic, numero, linea numero octava, et ad lineam numero octavam
pertinet hoc Plinia epistula tertia videtis. Ergo nulla sunt saltem hosius nestiebat ullos locos similes quos possumus comparare cum hoc capitulo Gelliano. Ergo hosius editio Hosiana non multum nos adiuvat, sed est inspicienda, quia fortasse intertum possumus alipit utile invenire. Hanc editionem etiam possumus claudere. Bene, pergamus ad textum nostrum. Dimidia hora restat. Ergo, primum interrogatum, primum videtis solum legimus revera tria vocabula, Plutarchus in libro. Dicit, bene, quatuor vocabula. Et iam habemus, videtis, iam hic habemus interrogatum, sive questionem, satis intricatam, satis difficilem, de qua disciplina? De qua disciplina, de qua locutum est iam, locutus est Gellius in praefatione, est Questio grammatica. Valde intricata. Plutarchus in libro, quem de vita Herculis conscripserat, dicit aliquid. Et possumus interrogare nos, et sive Gellius nos rogat, revera est, Gellius magister noster, nos rogat. Quis fuit iste liber, quem Plutarchus de Herculis vita conscripsit. Est ne vobis notus hic liber? Mihi saltem minima. Bene, ne mini est notus, quia non extat. Solum habemus tria fragmenta. Ergo, est interrogatum, legit ne Gellius ipse hunc librum? Fortasse? Bene, fortasse legit. Fortasse mentionem huius libri i apud alium auctorem quendam invenit. Nestimus, non ne est? Est magnum interrogatum. Nos seculo vicesimo primo iam non multum possumus dicere de hac re, fortasse quidam vestrum responsa plura invenient de hoc libro Plutarchi, ego nihil aliud addere possum preterea quae inveni in editionibus fragmentorum, Plutarchi, et in commentaris. Ah, etiam possum vobis demonstrare, fortasse hic vobis demonstrabo, est commentarius quem habemus, hoc est etiam addendum, videtisne, edited with introduction and notes by Hornsby, Hazel Marie Hornsby, est femina docta Hiberna, nisi fallor, Hibernia est Ireland, saltem Dublini est editus liber, annis tricesimis, videtis, est commentarius qui quo continetur liber primus, praefatio et liber primus Noctium Atticarum. Et bene, ipsa olim feci imagines cuius libri est difficilimus inventu liber, sed ante multos annos ipsa scripsi etiam commentarium Apollonicum ad quedam capitula libri primi, et tum iter feci Londinium et illic cepi imagines cuius libri. Ergo habeo, sic vis vestrum vult inspicere, habeo totum librum in computatorio meo, sed bene, non est PDF, sed sunt videtis imagines facte ante multos annos, macinula photographica non tam bona, quam hodie sunt. Ergo possumus inspicere, quidnam femina docta scripserit de, videtis, this treatise on the life of Hercules is not extant. Si Bernardakis, etiam hic, videtis, hoc sumpsit ex editione Hosiana, illac scripsit commentarium, non multum cogitabat, non est, solum plena sententia scripsit id quod nos iam vidimus in editione Hosiana, Plutarch's Moralia, volume 7. Sed etiam errorem feci in pagina, videtis, nos iam stimus esse paginam, quisse paginam centesimam, quadragesimam quartam, sed hic dicitur sexta. Ergo, bene, non multum additur,
ipsa quid feci, ipsa cum scripsi expectate est symbola parva non multum non est tam utilis, sed Polonice videti scripsi symbolam de hoc ipso capitulo et ipsa plura scripsi videtis est Plutarchus in libro geonie zachovane opus quod non extat et bene etiam Arnobium laudavi Arnobium et Plutarchum ipsum ergo non est nihil ingeniosum non ne est hic etiam aliud in veni legi etiam id quod scripserit Conradus ille Ziegler qui vos novistis fortasse ille scripsit symbolam maximam et majoris momenti de Plutarcho quod est in illo lexico germanico quod vocatur real encyclopedii et est real encyclopedii est utilissimum opus sed quedam lemmata sive quedam symbole quae continentur in illo real encyclopedii sive illa la real encyclopedii sunt optime facte et quam postea multi libri de Plutarcho editi sunt, Ziegler ad hoc est utilissimus, ad hoc est legendus Ziegler, sic vis vestrum vult Plutarcho studere et libris eius, legat Conradum Ziegler. Et bene, comparat Zestavia Ziegler, comparat vitam Herculis, quocum, ipsa non avidetis, est illa symbola apud real encyclopedii. Comparat cum vitis Daifantis et Aristomenis. Etiam custodis. Eus, alicum audimus. Portasse est. Bene, nest in cerus. Partis. Mute all, hoc faciam. Bajale el menú, a ver. No. Nunc non audimus. Iam didici tandem aliquando. Bene, ergo ubinam fuimus. Ergo dicit Ziegler fortasse fuisse similem hanc vitam Herculis a Plutarcho scriptam vitis aliorum personarum mythicarum, nonne? Sed nihil pluras simus de hac re. Ergo ut videtis in tribus primis vocabulis iam consumpsimus dimidiam horam ut puto. Ergo talis est Gellius noster. Erat prima quaestio, quae pertinebat ad grammaticam, ad litteras, ta grammata, ad litteras grecas hic, nonne? Quia Plutarchus est auctor grecus. Nunc, querimus questionem secundam, quae ut vobis promissi est ex dialectica, ex logica, ex philosophia, ex dialectica. Et ut hoc interrogatum respondeamus, necesse est portasse reverti ad hanc hoc lemma, quali proportione quibusque collectionibus Plutarchus ratiocinatum esse Pythagoram philosophum dixerit. Ergo, Plutarchus dicit, Pythagoram esse ratiocinatum, et ratiocinari quid significat, portasse rationem facere, nonne? Cogitare, sive possumus etiam inspicere, in apud lexicon, ne? Apud thesauro, lingue latine, ratiocinari, quidnam significet. Aperi. Videtis, iam est novum, quia littera R nuper edita est. Considerare, reputare, computando, numerando, metiendo, rationem facere. Bene, est satis vocabulum satis simplex, ratiocinari. Ergo, quomodo Plutarchus dicit Pythagoram
computavisse. Et quomodo ratiocinatus est Pythagoras? Quibus instrumentis hoc fecit? Duobus instrumentis, proportione et collectione, sive collectionibus. Colligere est fere idem, videtis, collectio est fere idem quod Grece syllogismos. Colligere, collectio. Ergo, quasi duo argumenta in unum ponere, et hoc modo colligere, id est id excogitare quod sequitur. Consequentiam excogitare. Et proportio? Bene, statis planum, etiam in nostris linguis. Ergo videtis, possumus nunc aperire commentarium antiquum, est commentarius qui invenitur in hoc editione Valpi, quam vobis demonstravi preterito mense, et audite virum doctum, iam non recordor nomen eius, sed audite quid legam. Quali proportione, in quid quisquis, est huius summe seu tituli scriptor? Quibusque collectionibus Plutarchus ratiocinatum esse Pythagoram philosophum dixerit. Atqui! Ex ratiocinatione fiunt collectiones, non autem ex collectionibus ratiocinatio. Videtis, ergo quies necesse primum facere? Primum necesse est facere ratiocinationem et postea colligere. Duas ratiocinationes colligimus, non autem aliter. Aut, ut apertius loquar, ratiocinando colligimus. Hoc vel illud ita vel se ita habere, non autem colligendo ratiocinamur. Sic tamen ut fater, posse alter utrum eorum tali loco sufficere, cum minus exacte proprietas observatur. Copulari enim ea videmus a nostro Gellio, tamquam synonima. Ergo, videtis, sic vis subtiliter vult uti his verbis, sive his nominibus logicis, sive philosophicis, potest interrogare talia. Fortasse videtur nobis stultum interrogatum. Sed tamen, Gellius utitur verbis philosophicis, non ne collectio, ratiocinatio, comprehendere, hec sunt vocabula quae pertinet ad artem cogitandi, id est ad dialecticam, ad artem logicam, quae dicitur. Ergo sic vis vult diligentissime investigare, iam inveniet interrogata quae ad dialecticam pertinent. Non solum in lemmate, non solum in titulo, sed etiam in sententis quae sequuntur, hoc videbimus postea. Ergo tertium, ut puto vobis ostendi ex dialectica questio, sive interrogatum. Et tertium, hociam est planius, ex geometrica, quia totum est, totum capitulum agitur, in toto capitulo agitur de arte geometrica, de mathematica, de computando, non ne de numeris. Legamus porro. Pythagoras philosophus ratiocinatus est, ergo cur ratiocinatus est, quia voluit, subtiliter ratiocinatus est, et cite solerter quia voluit reperire et modulari, id est modum facere, id est metiri, prestantiam status longitudinisque Herculis. Ergo voluit dicere, quam procerus sit, fuisset Hercules. Et quomodo hoc fecit? Bene, nos omnes simus Herculem esse proceriorem, quam ceteri homines, sed quam procerus fuit, et quomodo Pythagoras hanc ratiocinationem efficit? Fortasse nunc vult quidam vestrum legere. Tria, duo,
unum. Ego legam. Bene, audite. Nam, cum fere constaret curriculum studii podest pisis apud Iovem Olympium, Herculem pedibus suis metatum, itque fecisse longum pedes sestentos, cetera quoque stadia, interra Grecia, ab alis postea instituta, pedum quidem esse numero sestentum, sed tamen aliquanturum breviora, facile intellexit, Pythagoras, itis facile intellexit, modum spatiumque plante idest pedis Herculis, ratione proportionis habita, tanto fuisse quam aliorum procerius, quanto olympicum stadium longius esset quam cetera. Est facilimum, non? Est nunc explicandum portasse, videtis, quid constabat? Constabat idest omnes sciebat, Herculem metatum esse stadium olympicum suis pedibus. Et quid est metari? Non est idem ipsa hoc hunc errorem feci cum primum legeram hunc hoc capitulum, non est idem quod metiri, est metari, spectate. Nunc apud forcellinium, metor metari est metam ponere. Non est metiri, idest numerum computare, mensuram distere, sed est metari, metam ponere. Ergo quid fecit Hercules? Hercules posuit metam in olympico stadio. Et ubi est stadium olympicum? Gellius dicit, et hoc est videtis etiam, est aliquid quod possumus nos interrogare, est Pisis, est ne hoc verum? Si inspizio, bene potasse hic inscribam, apud, videtis, apud logeion inveniuntur nomina propria. Ergo, in hoc lexico possumus invenire nomina propria. Spectate, si solum hoc intellego quod Gellius nobis hug dicit, stadium quod est Pisis, pluraliter, Pise, Pisarum, spectate, Pise, Pisarum, a very ancient city of Etruria, a colony of Pisa in Ilis. Sed stadium olympicum non est Pisis in Etruria, sed est Pise in Grecia. Ergo videtis, necesse est inspicere hoc lemma Pisa. No, nunc non video, sed hic Pisa, maiore littera, a city of Ilis, videtis, and less frequently Pise Pisarum. Grece dicitur Pisa, singulariter. Less frequently, rarissime, Pise Pisarum. Plerumque differentia est, quod pluraliter dicte Pise Pisarum sunt Pise in Italia, singulariter autem, Pisa Pise, est Pisa Olympica, non è Pisa in Grecia sita. Sed Gellius, aliquomodo nos fallit, nonne? Fefellit nos hic, quia usus est forma plurali, non puto esse errore, non puto esse, non puto Gellium nescire, puto eum consulto hoc scripsisse, quia est, revera, est quasi liber exercitiorum Noctes Attice. Possumus legere diligentissime et multa de hoc libro interrogare. Est quasi exercitium a magistro discipulis scriptum. Ergo, iam statim aliquid distimus, videtis, si quis diligenter Gellium legit, et vult revera bene omnia intellegere, statim
multa et nova distit. Ben, ego saltem nestiebam, mene, stiebam de Pisa, sed nestiebam esse talem differentiam, Pisa Pisarum, Pisa Pisa, pluraliter, singulariter, hoc, et etiam si stiebam, si aliquid fratesse olim aldiveram, nunc iam procerto habeo, et nunc iam memoriae teneo, videtis, et hoc est id quod Gellius ante adixerat, etiam ubi erat hoc, usu meminisse, ah, videtis, est portasse non est voluptati legere, sed postquam iam hoc memoriae mandaverim, est mihi usui meminisse, est utile, portasse poste allegam apud alium auctorem hanc formam Pisae Pisarum, et iam non dubitabo, iam sciam bene, iam recte sciam, probe sciam, de utro oppido res agatur. Ergo hoc vocabulum etiam quod est metatum, videtis, est vocabulum satis rarum. Herculem pedibus suis metatum esse curriculum stadii. Et sane pedes Herculis sunt maiores longiores quam pedes ceterorum hominum. Sed stadium longitudinis est pedum sestentium. Bene, id fecisse, Herculem fecisse stadium longum pedes sestentos. Cetera stadia, quoque sunt, bene, eiusdem longitudinis, id est eiusdem numeri pedum. Cetera, quoque stadia, interra Graecia, ab alis postea instituta, non ab a Hercules, et ab alis hominibus, pedum quidem esse numero sescentum, sed tamen esse aliquanturum breviora. Ergo, facile intellexit, erat sumpsit proportionem quae vocatur, et intellexit Pythagoras modum spatiumque plante Herculis, et planta est hic idem quod pesperis, planta plante, habet etiam alias significationes, in primis significat id quod crescit, nonne? Est pars arboris, siva, id quod primum ex terra surgit, nonne? Hec est vocatur planta. Neque est satis bonum, non est classicum dicere, id quod Anglice vocatur plants, quod sane venit ex hoc verbo, planta, sed non est pulcrum, non est Latinum dicere plante, esse idem, quod plants, Anglice, medius est dicere viridia, sive virentia, sive aliquid tale. Quamquam utitur sane vocabulum planta in lingua Latina, sed habet propriam suam significationem, et hic metaphoricos dicitur idem planta idem quod pes. Modum spatiumque plante Herculis, id est longitudinem pedis Herculis, tanto fuisse Herculem, plantam Herculis, tanto fuisse procerior quam plante aliorum hominum, quanto olympicum stadium longius esset quam cetera. Bene, ergo iam habemus plantam Herculis, iam habemus pedem Herculis, habemus numerum calcei, quantos calceos Hercules gerebat, possumus dicere. Et tum, quid aliud, videtis, hociam est ultimum, comprehensa autem mensura Herculani pedis, quanta longinquitas corporis ei mensure conveniret, ergo longinquitas corporis, id est statura corporis, sive longitudo corporis, convenit mensure pedis. Sic vis habet pedes magnos, pedes longos, hic est procerus. Ipsa sum satis procera, nec femihi est facile invenire calceos feminis aptos, nonne? Solum est, facile mihi est emere calceos viris destinatos. Et item Hercules, videtis, qui habet pedem longum, est quoque vir procerus, multo procerior quam ceteri, quia mensura pedis convenit mensure totius corporis. Et hoc fit secundum naturalem membrorum omnium inter se competentiam. Et hic videtis est novum vocabulum, quod idem significat quod proportio illa. Competentia est idem quod multas habet significationes, sed hic est significatio propria, idem quod proportio. Ergo rursus habemus vocabulum dialecticum. Et
Pythagoras modificatus est, et hoc est etiam iucundum, modificor modificari est vocabulum Ciceronianum, sed aliud significat. Hic apud Gellium, Gellio placet revocare significationes primarias verborum. Ergo, quae est prima significatio? Modum facere. Modificare apud Ciceronem iam significat idem quod in lingua anglica to modify, mutare, nonne? Mutare non est tacere, non est idem quod tacere. nunc significatio mutatur, videtis, quia apud nos, apud Zoom, in colloqui Zoomianis, to mute significat mutum esse, non est idem quod mutare. Modificare apud Ciceronem significat mutare. Modificare autem apud Gellium significat modum facere, id est metiri. Ergo, Pythagoras potuit metiri staturam Herculis, secundum membrorum omnium inter se naturalem competentiam. De quare scribit, potasse vos citis, Vitruvius, ne? Vitruvius in libro de architectura scribit de illa competentia naturali membrorum omnium. Ergo, sic vis, sicui est caput, tale septies tantum est totum corpus. Atque Pythagoras ita id collegit quod erat consequens. Ergo, talem rationem fecit, quae ratio erat consequens, et hoc consequens est, etiam est vocabulum logicum, quod potestis etiam inspicere in lexicis bonis, apud forcellinium exempli gratia, itaque collegit Pythagoras, Herculem fuisse tanto corpore excelsiorem, proceriorem, quam alios, quanto olympicum stadium ceteris pari numero factis ante iret ides maiorem esset, esse maius esset. Iam est hora decima et dimidia, ergo iam finem faciam, nolo iam diutius manere in hoc capitulo, sed fortasse vultis alibit addere, interrogare, preterito mense plures vos locuti estis, nunc potius discipuli, non discipuli, sed sunt participes seminari, qui potius tacent hodie preter Adrianam unam, fordasse vultis aliquid addere, sive interrogare, dicite. Ergo, ut finem faciam solum hoc erat unum argumentum totius seminari, me velle vobis demonstrare, primum, bene, duo argumenta, primum Plutarchum esse magni momenti apud Gellium, secundum, in primo, iam in primo capitulo Gelliano, invenisse nos, aliquid voluptati legere, podes voluptati legendum cultui, voluptati legere cultui legisse usui meminisse, et argumenta tria vel ex, bene, et ex grammatica, et ex dialectica, et ex geometrica. Hoc erat, hec erant mihi argumenta, huius seminarii spero vobis placuisse, in proximam sessionem bene valete, iterumque vobis ex opto felicem annum novum. Bene valete. Gratias tibi magistra. Gratias. Gratias tibi, muchas gracias ego. Gratias.